Beyler sesini çıkaramadan ben posta Aktemur'a oturtacağım. Aktemur mu? Başka çare yok. Denge Hatun, Aktemur'u posta oturtmak ister. Evladımı oyununa alet etmesine izin vermem ağam. Karaybe Feriştah. Ana! Atlar! Kapatın kapıları. Dizin mızrakları. Dört bir yana uçan ataşları yerleştireceksiniz. Maymanın kökünü cennet yurdumuzda kurutacağız. Mühür buradadır bayandır. O mührün vurulacağı tek yer katlimizin fermanıdır. Mühür gelecek, devlet kurulacak. Son mührün peşindeyse Gülşen ancak nökerleri yolundan kaldırır. Şimdi senin vaktinde geldi bayındır. Oyun başladı. Şifanı bulmak istiyorsan karargahıma geleceksin. Orhan yok. Evladımı gören duyan olmamış. Hoş geldin. Osman'ın oğlu sizin gibilerin ensesinde soluğun asla gitmeyecek. Bizim tek dileğimiz düştüğümüz kara toprak bizim yurdumuz olsun. सिर्फ क़यादत प्ले पर।